Na kulop hay yung atanan mga kawaray kasi kaulita pala mga kawaray tikang dito hay invitation na Santa Fe han si makaka-copyright kita so kaulita pala mga kawaray ngan bayda kita pasalubong kanan syempre kape mga kawaray yung pa amo ko din importante hakada aga nira na pagmata aga udto gabi kasira na nagkakapi han pinan mamala huray kita mga kawaray pag binaktas harayo kasi naton gin baktasan tikang han properan Santa Fe han mo mga kawaray dinagyap kita nakaabot habalay ambot ko na day nanay han di kita sure ko na da balay. Siyempre mga kawaray, kumadto kita hin event, hin regumok, may da kita beach mga kawaray. Shoutout ngay kan Ate Michelle nagpadara yan beach man. Nay! Hani na nay? Nay! Nay ka di daw! So di nakita mga kore, di naman ngayon hinanay. Tinawag natin. Kumalag kita yung kape o sa katay, kay mahilig ka mong kape naman. Ura na kape, kay bisa ito sugadain. Ura magpakikape. Man. Pero sa lay ni Kadlo, maaram ako iyo. Bisang ka mag... Sa kapay na kape. Ay, syempre, adin beach natin. Man, mga kawaray. Ay, beach cake. Wow, cake! Ay, cake, man. Beach natin di. Ay, snakon na inanay. Snakon mo ito. Kaon dida. Maghihigis gundit simod. Wow, lechon! Lechon. Wow, mga kawaray, lechon. Ilan dan para isnakon. Wow! Spaghetti mga kawaray man. Spaghetti. Karasat ka na yan na kaon kay... Okay. Hino di dan may da okasyon. Imbitahala ako kay magdadala kong mga buntulan. Damo ko na sa... Wow! Salad! Damo kalain ka na na isnako. Ano pa niya? Ay! Lechon nga muron. Wow! Mga kawaray ho. Nakikitan. Damo good na salamat ma'am. Sering pa dire kami nag-expect in sugad hini kan una nga ni. Di kami na umadto mga karehan una good. Magugudti pa kami, nakaturog kami anam kuan saging. Tapos alas 5 na lahat kulopay magbubukad pa tatay Palawan para tam iklop. Man. Ama to mga kawaray istrito sa Kasimana Palawan. Manmoron na di. Wow, may sliced bread. Okay, tak nanay, kompleto na lang dito na lang ukoy. Kulang na lang, may dapat party bag. Bagakin bata, kayo may party bag. May party bag kita, totolo. So, damo gad, hi kanini hi Andre. Na Andre nag-birthday. Damo gud na salamat ma'am, first birthday niya. Damo gud na salamat ate. Nay. Wow, ang sulod. Makaon kita. Man, hala! Magapit bata. Kan mga koran sulod. Wala batas na ka. Kao ninigapit tatay. Ay, sus. Tatay kay bagat kuan itik. Nasirib na lang bagat batay tatay. Ay, sus. Ayun ni tatay. Masa yung tatay, ano ini? Nagugod na salamat. Ate Michelle nga, happy first birthday kan Andre. Na-snack na. Snack na di. Na-snack di. Snack. Man, damo ko na salamat. Thank pa. May beach kita. Damo natin beach. Damo ko na salamat ma'am. Kung umagi man na video ay yung mga kawaray yung ni kangalimti. Pag follow and share padako go dito na buligan iyo support ha kon by follow and share. Dida kita ito na kukuan, dida kita nakaka-earn money
sanglit makor damo gud na salamat danan yo pagtapo dan waray non vlog. Damo nga salamat and God bless. Bye bye.